Pa loke ta Festival di Dande Infantil Hubenil. Festival di Dande Infantil Hubenil e aña aki ta bai tuma lugar djasabra 28 di desèmber na Sentro di Bario Tanki Leander, kuminsando for di 6:30 di atardi. E inskripshon ta habrí ainda, inskripshon ta sera dja 26 di desèmber 2024 i e tiramentu di lòt tambe ta tuma lugar e dia ei mas atardi. E festival eigenlijk ta konsistí di kuater kategoria. Kuater kategorianan aki ta di 4 pa 6, 7 pa 9, 10 pa 12 i 13 pa 17 aña. Ta saka un ganador, sea rei òf reina, den kada kategoria. Di eksperensia, ongeveer un total di 20 pa 25 partisipante ku un total di 10 pa 12 agrupashon musikal ta partisipá na e festival aki. Festival ta kompletamente gratis. Sigur, danki na loke ta Ministerio di Kultura, CCDN, Departamento di Kultura i SETAR ku ta logra hasi e festival aki posibel. Tambe nos por konta ku e festival riba su mes tiki aña pa aña ta krese, e tendensia ta bira mas hopi i sigur ku si nos ta invitá tur mayor, muchanan ku ta deseá di partisipá, coachnan, lidernan di banda pa inskribí i asina pa no keda for di e Festival di Dande Infantil Hubenil. Pa mas informashon por tuma kontakto na 560 82 pa algun ayuda pa loke ta inskripshon. Inskripshon ta totalmente digital riba e página di Facebook di Komishon Promové Kultura i na unda ku esaki ta sera dia 26 di desèmber. Un invitashon na tur persona pa bin sostené tur nos muchanan i nos hóbennan djasabra 28 di desèmber na Sentro di Bario Tanki Leander.